Services chionsi nabo ogochinyora ase Huduma Centre ya Kisii. Karatotebie ingo mbokoreri ki bori mokorwa gochia ase abanto baito? Aria ime aria ase Huduma Centre ya Kisii, ntobwate obokoreri obonge. Buna bono, ntobwate customer care information desk, eria kogoika aria buna ogosoa omorango, eri nere egokworokereria ng'a desk ki gwachire obwate rikong'u riago otagete gokonywa, ogocha aria okoboria ng'a ng'ai moroche ngochi gochia ekiagera ne birth certificate ya omwana nkoria, baria nabwo bare ororo bagogodirect bagotebia yaya genda namba gete. Aye onde ochiche oteba nekebande ntagete, kwarwa okomorokereria kwamotebia edesk ya ekebande ase ekorete ki? Ase eberete. Bono ase chiservice tokorwa ororo, ntobwate good conduct, echi chikorokwa police clearance, ero okorora abana nabo chibagosabwa egere criminal record yabo yaba tracked, echi nachi tokorwa Huduma Centre Kisii, nkorwa tore ebibande. Lakini ebibande tokorwa Huduma Centre ya Gusii, naende onsi, ntori korwa ase omwana oria ogochia gochaka kobwata kebande. Igo tokorwa ekebande bakoroka ng'a duplicate, eki kere ng'a nabwatire already ninde esystem, ng'a egiasirete Bono ogocha gokebwatera amaria, torochi rende naende goika omanye eID number yao, egere tomanye konyara kogokorera obokoreri. Na ekende gia kabere, ase ensemo eye y'ebibande, abanto mbare ororo bakoenda birth certificates iga aria kwanyora ng'a amarieta a mama omwabo spellings igo chiarenge, gose orikire Margaret naende kwanyora Margaret rinde rigakare abwo. Bono kwamanya konya ng'a spellings chiria chionsi ngochi chire chiareta eshida. Kwanyora gose Jacqueline nkorokwa Jacqueline kwanyora neria ebwate ere ya CQ na Jacqueline onde nare okare koerika with CK. Bono goika korwa aria births bagotomia gocha ase ebibanda oche koiyia egento tokoroka elease, egere torigererie aria esystem torore ng'a amarieta aria ya mama omino na tata omino kwabwaterete ekebande, naki akorekana na spellings chiabo iga aria ase esystem, kwarikerwa inse kiabekwa omori kwamana koira ase ebats. Obokoreri bonde tobwate Huduma Centre, ntobwate NSSF. NSSF eye neri okogacha koria gwe chibesa chia abagaka mpaka engaki ogoika 60 years kwamana koegwa especially baria abakoreri chigasi echi chia nse nse buna abatori chichae, abaoni. Lakini naende nonde bwensi nabo okoruta ebesa yabo ase NSSF tari ng'a mbaria batari gokora egasi boka. Chibesa echi ekero ogocha gochinyora, Okonyora ore chibwate aga interest gete igoro, ekero okonacha-nachwa, ngocha ore gwachiegwa ekero gwaikire 60 years, nabo okonyora chikogokonya koreng'ana ng'a okonachwa kwao naki kwarenge. Korwa ororo ntobwate NTSA, NTSA eye namang'ana aya apara, aria eservice tokorwa ororo, mbaria bago apply na kwoyia, Okay. aria mang'ana a logbooks ntori gokora ororo, obisi ende nere ororo erudisire igoro, ego deal namang'ana ye chilogbook, eh bono. Tomanye gochicha amang'ana environment, nkorwa tore ororo. Ntobwate abanto aba tokoroka ombudsman, nare eservice eyio ntoyebwate, abanto bange mbari komanya ombudsman oyo mbarabi, lakini aba buna bare ne chiloya chiria chie chia eserekari. Ekero kwanyorire ng'a tokari koigwanana na abagambi aria mbakari gokogambera bina biago boronge, gwaonchokananire gwaonchokananire, aria bono noo ogocha gwasoa rende baria barora ng'a naki bagokogambera ekina kiago. Korwa ororo ntobwate EACC abanto aba anti corruption. Anti corruption naro rende ngocha ore ororo especially ebinto ebi biacha bia chapter chapter 6 Aha. kogochicha iga chiform chiria ogoichoria aria noo ogochicha kwabekerwa omouri oria gwatachia ebinto biria bitakeire bono rende kwamana gochia korigeria egasi. Alright. Tomane gochicha naende ntobwate eservice eye tokoroka ng'aa abanto aba bakoregister ebiombe. Ebiombe nabirobio ntobwate edesk igo tokoiroka ng'a self help groups, nabo mogocha ororo chigroup rende ekero mwaikaransire mwabekanire amo buna abanyakenyoro mwarosirie ekiombe kiaino, nabo mogocha ororo mobwate econstitution yaino buna morigete amachiko aria agochi kobagabania ase ekiombe eki kiaino, mwabekana ebibande biaino, basi mwamana korwa ororo mwachicha ororo, omoteneneri bwa edesk eyio nabo akobatebia nayande amange. Alright. Korwa ororo naende tomane gochicha abanto ba police abstract. Ekero gwatugutire ebinto biao isiko aria, gose documents chinde, nabo ogocha aria orikerwe, ekero kwarikerwe korwa oro kwaigwa abstract eyio rende gwatarera. Lakini na abanainchi nabarabwo babwenerete komanya ng'a police abstract eye, tobwenereti koyetwara goetania omotienyi. Alright. Ekero kwayetwarire goetania omotienyi nabo ekoba ng'a teri valid. Igo obwenerete kwayetwara ekewango kere egeke ake, egere rende gwachia kobwateria ebinto ebi biao binde. Alright. Korwa ororo ntobwate ya birth certificates, aa nabo tobwate echallenge enene, ekiagera okonyora ng'a engaki nere riria chibirth certificate chiachagete ko- kobwatereriwa na eserekari mono ng'a bono tochake gochitumia. Kwamana konyora ng'a abaibori bande mbabwate bibande obomaene. Bono omonto ochia oboria nonya mosubati omwabo gose omonto ore ejirani yaye omotebi ng'a inchuo ng'a ekebande kiao ndarabwatere omwana ebirth certificate. Kwanyora aria bono ase mother's name iga ebwate erieta ria omonto omong'ao tari ng'ina omo omonyibori bagoteba. Eki kiamana koreta omochando. Bono omwana okinire, osomire, oria okare gosabwa rende ebinto ebironge bia abaibori, kwamana konyora ng'a ekebande akare gochia korwa na ekebande kio kia omonto omong'ao oyio otari ma mama omwabo. Echallenge ende neri ng'a abang'ina aba intwe bono igo tware kobwata ebibande abande emiaka ere emeke. Bono riikire ogochia kobwatia nonye na omwana oye birth certificate, kwamana konyora ng'a ekero kware konyora omwana, ng'a kware konyora omwana kore 7 years. Gaki eki nkonyarekana kere? Eki tigekonyarekana. Kwanyora ng'a bono oirana aria naende ochie korosia ekebande, ekero okonya omwana one nere amane gocha gokora ki? Konyora ebirth certificate. Torochi rende? Na emiaka nero kwanyora, abaibori bamana gochia bachencheria abana, ng'a morikere aye emiaka emeke ng'a ogochia kona kobwatia ebinto buna ebi. Kwamana gokeeria omwaka abana emiaka emeke sana, omwana gagochia goika class eight kwamana konyora ng'a agochia kobarora emiaka kwanyora abwate gose na emiaka sita. Bono naki omwana orabe 60 years omana gochia gokora standard eight, egatoka ng'a birth certificates aro, challenge chinyinge nchire ororo naende chigenderete kominyokia abanto bono iga bororo sana. Alright. Lakini rende ekero biakong'ire mono, mbire totanyare kohandle ase Huduma Centre, igo tokogotoma rogoro ase omoregistrar, main office, Okay. aaria rogoro, egere bono ororo bamana gochia korora ng'a naki ebinto biao bigokora ki? Bikobangwa na kobekwa. Alright. Eeh. Madam, kwa faida vile vile ya wasikilizaji wengine wanaotupata kutoka kwa mfano Homa Bay, eh, unajua kwa mfano kuna msikilizaji wetu mzuri sana anaitwa Rosie. Eh, yeye wapati hiyo lugha Jackie amenoga hapa vizuri. Kabisa. Eh, zile huduma ambazo mnapeana in summary na yale maeneo ambayo Huduma Center ya Kisii inahudumia. Kwa kwanza kabisa yale maeneo ambayo inapata huduma kutoka Kisii Huduma Center ni Nyamira. Nyamira tunapata wateja wengi sana. Wale wanatoka hapa karibu wanaona kwenda Huduma Center Nyamira ni mbali, wanakuja. Kuna wateja kutoka Transmara wanakuja kwa sababu wanaona kwenda Narok kwa kaunti yao ni mbali sana. Tuna wateja kutoka Homa Bay hapa Oyugis wanakuja wanaona kwenda Homa Bay ni mbali. Kwa hivyo hao ndio environments the counties wenye tunapatiana huduma. Kwa hivyo zile huduma tunapatiana pale Kisii ni kwanza kabisa kuna police abstract. Hiyo ni document ya chapter 6 inahitajika wakati mtu anaenda kutafuta kazi ama wakati mtu amepata kazi anaambiwa sasa nataka kujua kama criminal record yako iko sawa. Lazima akuwe na hiyo good conduct. Kuna duplicate IDs, tuna replace IDs wale wenye wamepoteza na pia wenye wanataka birth certificates. Kuna issues hawana, hawajui wazazi, kuna information inakosekana, wanakuja wanapewa kitu inaitwa lease, wanaangaliliwa kwa system ya NRB, wanaandikiwa, kuna fomu wanajaziwa, wanapeleka, wanaenda kuprocessiwa birth certificate. Kuna NTSA Smart DL. Saizi serikali inahimiza watu wawe na Smart DL. Kwa hivyo hiyo service pia tunaipata hapo. Kuna enrollment na tuna wakisha enroll, kufanya enrollment wanapigwa picha, wanachukuliwa vidole, halafu wanangoja Smart DL inatoka, tunawapigia simu, tunawatumia message, wanakuja wanachukua kama iko tayari. Wakati kwa sababu ya uzeeni, kuja kuwasaidia uzeeni, wananchi wanakubaliwa kusave. Hata kama wewe ni mtu wa jua kali, unaweza kusave kwa NSSF. Unakuwa na membership, unakuja unafunguliwa, unapewa membership card, unaanza kulipa polepole kwa malipo ya polepole, na hiyo pesa ina earn interest. Kuna county government services, kuna revenue collection, wale wanalipa maneno ya stickers, maneno ya revenue from the county, tuna officers pale, na pia kuna environment desk na kuna water services Kwasco, ambayo tuko na staff pale. Tuko na staff ombudsman ambaye wafanyikazi wa serikali wanakosea wananchi ama mtu akikosewa anakuja kuripoti pale, alafu kesi yake inasikizwa, inaitwa administrative justice ama ombudsman. Tuko na service ingine EACC, kuna hiyo pia ni part of chapter 6 requirement. Mtu anakuja na kuna forms anajaza, alafu anapigiwa muhuri kuconfirm kwamba ame meet the requirements ya chapter 6 of the constitution. Yeah. Hiyo sasa ni ku declare kwamba hujakuwa you don't deal in any corrupt issues. Yeah. So we come, kuna self help groups, watu wenye wanajiunga, kuna pesa ya serikali yenye inataka watu wawe kwa groups. So hizo groups watu wanajiunga, wanakuja wana apply. wanapewa certificate then wanaweza kuitumia kwenda kuapply for the loans and the grants that are available in the government departments and other services. Kuna desk inaitwa NCA, National Construction Authority. Pia pale ni kwa maneno ya ujenzi huko nje, mijengo, lazima mtu apate certificate, lazima mtu apate approval ya mjengo. Alright. Kwa hivyo tuko na hiyo desk pale, tuko na ACPO. ACPO inamaanisha access to government opportunities. Yeah? So vijana wanahimizwa wakuje wakati unafungua kampuni, you can apply for that certificate so that unaitumia to access government services in different departments, tenders na nini na nini. You need that certificate ya AGPO. Kuna desk ya NC, ya police abstract vile amesema wakati umepoteza documents ama items, we offer that so that you can unaweza kuprocess date, I mean kitambulisho ama unaweza kuprocess ATM kule kwa bank kama umepoteza ATM, windscreen, vitu mingi tu. Kama umepoteza items unapewa hiyo police abstract. Sana sana yetu hapo inasaidia sana sana wale wamepoteza ID. Hapa Kisii watu wanapoteza ID sana, so tunaserve wateja wengi sana wa kureplace ID. So hiyo desk hapo inawasaidia sana kupata abstract na wa process. Tuko na health desk. Ukikuja hapo unapima weight, unapima pressure, blood sugar na ni free. Hatulipishi. So ukikuja pale ukisikia pia unaweza check health yako. Hiyo desk iko available pale. Tuko na NHIF, tuko na enrollment na tuko na mtu anaweza kuangalia status ama anaweza kuupdate beneficiaries. Alright. Yeah. So mwisho tuko na cyber. The cyber services yenye napeana na the fee charges are standardized. It's not like the normal fees outside there pale kwa cyber za nje. Cyber ya huduma fees yake iko a bit low for the services. Kuna online services mingi sana the cyber inasaidia. Zenye haziko available in the Huduma Center. Kuna KUCCPS, maneno ya kitambulisho, duplicate IDs, good conduct, hiyo ya police, DCI. Kuna birth certificate applications na collections, NHIF enrollment, NSSF enrollment, HELB applications, police abstract, cyber services na KRA. All right. Yeah.